Uzuri wa kiapo, tukisimama mbele ya watu, mkono kwa mkono, mioyo ikishikana, tunaahidi mbingu na dunia, hatutawahi kutenga. Nafsi mbili kuwa moja, familia mpya kuzaliwa leo, upendo ukiwa msingi wetu, twatembea njia takatifu. Intro choir songs. The vows of marriage. These are the vows of marriage, spoken soft but strong. A promise to love forever, whether right or wrong, to cherish, to honor, to hold through joy and tears, to build a life together through all the coming years. Obulungi bw'okulaira bwetuyimirira mu maaso g'ensi, omukono mu mukono emitima gimu, nga tusemberera okweyama eggulu n'ensi, nga tetugenda kwawukana. Emyoyo ebiri nga gifuuseemu, amaka malondekeddwa leero, n'okwagala kwe musingi, tweyongerayo mu kubwetukuvu. Choir songs. Ebirayiro bye obufumbo, bino ebirayiro bye obufumbo, ebyogerwa mu mpola naye nga bikakasa, okusuubiza okwagala emirembe gyonna, mu bulungi n'obubi, okusaamu ekitiibwa, okunyweza n'okubeera wamu mu ssuubi n'ennaku, okuzimba bulamu mu myaka egijja. Upendo wa kweli, upendo huvumilia, upendo ni mwema, ni kumchagua mwenzako kila siku, ni kusema ukweli, kuelewana katika kila neno tunalosema, ni kujitoa, kuponya, kusamehe tunapoanguka, ni kusimama bega kwa bega wakati dhoruba zinapokuja. Okwagala kwe kituufu, okwagala kugumikiriza, kwekisa kwekulonda muno buli lunaku, kwekubeera mutuufu n'okuteegera mu buli kigambo kye twogera, kwekwewaayo n'okuwonya, n'okusaasira bwetufuluma, kwewokuyimirira wamu n'amaanyi bwekibuyaga bwekija. Ekizimba obufumbo obulungi, obufumbo bulungi buzimbibwa ku trust, kukitiibwa n'emitima emirungi, kukwogera nga mwetegeera, kutimwe buli omu ng'akola ekitundu kye, kubugumikiriza n'okusaasira ku ntobo y'ebirowoozo byammwe, kukugya munno waggulu n'okumuwagira mukisa n'okwagala. Nini hujenga ndoa
heshima na mioyo wazi, mawasiliano mazuri, ushirikiano, kila mmoja akitimiza wajibu wake, subira na huruma, ndoto tunazoshirikiana, kuinua na kutiana moyo kwa upole na upendo. So hold your vows with reverence, protect the love you share, water it with kindness, with patience and with prayer. For marriage is a journey, a gift from up above, and only those who nurture it will taste its deepest love. So hold your vows with reverence, protect the love you share, water it with kindness, with patience and with prayer. For marriage is a journey, a gift from up above, and only those who nurture it will taste its deepest love. Dalili za hatari, lakini ndoa yujuka giza, uongo unapota, heshima inapopotea, ukimya ukachukua nafasi ya upendo, hasira inapogeuka silaha, mioyo ikaanza kutengana, juhudi zinapokoma, majeraha yakabaki kama alama. These are the vows of marriage, sacred and divine, a covenant of two hearts, walking in one line, to cherish, to honor, to hold through joy and tears, to build a life together through all the coming years. Sababu za talaka, talaka huja kama kivuli, uaminifu unapovunjika, uzinzi unapobomoa ahadi na kuvunja mioyo vipande, unyanyasaji ukiingia nyumbani, amani ikikataa kurudi.